ตาเนี่ย channel ปานี่นะตัวนี้ตักเลยตรงทุบยังตัวปอลขัดเย็นดีนะองไงส่วนหนึ่งอามาไซนะรัสเซียไชน่าอิหร่านตัวเตยนะ US เตยหลังขัดละมั้งกาลกิสินนะนัสตะกังบอลนะช่วยส่งนะรัสเซียนะยูเครนเตตุงะอามาวิตัวบลาสติกมิสไซล์เตกาลกิโดนะมอกอาซัดโลมิสไซล์เตองจัดทักนาให้ส่งนะ US เตยตัว Greenland ตัวกิไซโดนัลด์ทรัมป์มีเกณฑ์นะอามากำเลียนให้ส่งนะตัวนี้เกณฑ์ดีนะองเตลิงอามาไซนะรัสเซียไชน่าอิหร่านเตยกาลกิสินนะองบอลนะตัวกิไซอามาทุไปเสียตอมขัดเกณฑ์มาแสดงJanuari ค่านิทุมนี้นะ US เตยนะมาดูรูวามานุฮีมันคินตา Januari ค่านิสังกีนี้จังนะอิหร่านเตยไม่ตุยอัปวะเต็มบ่รัสเซียเตยเดียลขายอากิขายเต็มบ่เป็น US เตยอังกำกีปนุนะไตตัวนี้วาลกิกำลานามุนแอตแลนติกตุยพิตุงปนินะ US เตนมันฮีการนงซุยโซอุกระเดลโซอุเป็นขัดกิมบังไพจินแกนี่นะตัวอามัดเป็น Januari คันนิสังกีนี่ฮี Januari คันนิสังกีตัวกิมัดเลียนจังนะเซนเดย์งรัสเซียเตยนะฮีซง US เตนตัวรานะเลยตุงบุบในตุยพิตุงปนามัดเดกุยเทคำเทอปัวลาฮิโลกาลวันอปัวลาฮิโลไม่ตุยอปัวเต็มวันน้ำมัดอุเป็นเลยตุงทุกคนตะกี้ตัวเปิกมาโลฮีตัวเป็นยิโลกำตันนาฮีเจียเซนเตเลรัสเซียเตนมอสโกเฮไอซง US เตนะก็เป็นยิโลกำตัดฮิโลหิงฮิเต็มบ่เป็นเซงเชียนกับเปียกุมอขากตันนากับเปียกุสอดขินตาฮิจินแกนี่ตัวมุนสนะอิหร่านเต้นเป็นเวเนซุเอลาเต้นเป็นอามาวิเต็มบ่อามินอะไรเฮียอิหร่านเวเนซุเอลาเตอามาเฮียจีปอลขดมฮีปอลขัดเตแล้ววินละรัสเซียเตฟล็กเดียลขายออกมาฮิมันินรัสเซียเตเต็มบ่ฮีอาจีซงอมินะรัสเซียเตนตัวเป็นno US เตมันโลฮิวแต่จีน่าตัวมอสักฮีตัวนี้สังอีเนี่ยองมัดเลียนจังนะรัสเซียเตนนิกวานี่จังนะยูเครนกัมเป็นตัวนิรังอังกาลกิโดนามอกอาซัดอุดรอนเตลิมิสไซล์นำอหิโลบลาสติกมิสไซล์รัสเซียเตนสังนะยูเครนขวาปีองกาพียูเครนขวาปีองกาบินะรัสเซียเตนอเกนนาเลียนะปูเตนอีอินยูเครนเตนองกาบนาอุกัตุกิกนาอุฮิเจตัวดิเซมบาคาซอมนี่แหละสกิสอมนี่เล่นกีดกีมามาแต่ยิลันสกิส่ง US ว่าไปนะกิเลมนังว่าบอลไว้เวกิเลมนังทัวว่ากิคุมวยนะรัสเซียยูเครนเป็นซาสอมกว่าเลงากิมบังกิเลมดิงฮิเชียยิลันสกินลาเมนไอซงตัวไม่อภัยส่งเลียนมาปูเตนี่นะยูเครนเดนกายนองกับสักฮิเชียโดนัลด์ทรัมป์ฟงนัสดินอันเอาปังวายาจิเลงนักขียาจินยัยมาโดนัลด์ทรัมป์เบลตัวคนไล่ตักเลียนะยูเครนเตงกำตันนาหอยเหลวหิเจไหมไอซงตัวเวเนซุเอลาองกับคิดเละไม่ตุยอากิมัดสักคิดจางนะโดนัลด์ทรัมป์อากิอินทวิวนาเลียนะบังองเปียงยามจีเละโดนัลด์ทรัมป์นะปูเตนินกายนองกิกาบสักอาจีเป็นอาซัวฮีเกนเหลวหิงจากโดนัลด์ทรัมป์แกไหมcame out and said that, and you believed Putin. There was some criticism. There is something that happened fairly nearby, but had nothing to do with this. Why did you believe Putin in that moment and then go say that about Ukraine? Because nobody knew at that moment. I mean, that was the first I heard about it. So why not? He said that his house was attacked. We don't believe that happened, as now that we've been able to check. Yeah. But that was the first we ever heard about it. ยิลันสกีอวไปเลียนะเบลยูเครนเตงกำตันนาตัวร้านหอยกีจียงเกนนาปีนตัวอังกิโฮกิกนาปูเตนเป็นอาซัวฮีไอนักกิกาบสักโลเปียพวกตอมฮีจีดานังเกนี่นะไอซงปูเตนินตัวจานอริคันนิกวานียยูเครนอากาเป็นกายนองกิกาบสักนาหางกัทุกฮีเจไอซงฮิมุนะตัวทูเตงีอาซมาอีเกนนเป็นบางยามจีแหละอัตักตะการัสเซียเตยเดียลขายอากิขายไม่ตุยอปัวเต็มบอส US เตนอามัดเก่งเป็นรัสเซียนะลุงกิมลอยนะยูเครนเตตุงะบลาสติกมิสไซล์รัสเซียเตนบอลออเรนิกส์จีนะตัวเตตัวกาพีตัวบลาสติกมิสไซล์นำเตเป็นอีเกนเทอิเซลมาบังนะอิสราเอลและอิหร่านนักโดลายคนนี้ส่งอิหร่านเตนปอลขัดจังฮีไอส่งจีลจัดมาไม่นะตัวอาจัดสุนเตมาส่งอิสราเอลเตนกาบเขียดดิ่งหักษาสักเตหิปะฮีอินตัวลายตักเลยตุงอินทาเซปตาเท่าตั้งกาบเขียกิบอลเข้มเปว
te na to orenic missile nam te lim akap khe zo pen tam lo hi cha ki gen hi Russia te hi tale US te hi tale China te hi tale Israel te hi tale ba hang hiam chi le thau tang kap khai chi pen a thau tang sang aman lang jok ding ke sam to hin to ballistic missile Russia te zat lian te pen o sang aza som man lang zo o pen hi pan ong jaw lang hwal gal mol tungina gal mol pana ong ging kik jong pen set kan ni khongai bilong tung ki kai ve to pen pain ong cha ki aman lang ma to iot lian sang aza som wala man lang zo hina thau tang kap khia te in pen to te zo phalo to lai tak din mo na mo to an Russia ten pen ni kwani panina Ukraine gam to te to nakap ina ni dang in Russia ten tol ni le som ni le li November khan zong to ran bel tang khat tang ni jang hi che ai zong Donald Trump ong ka to ring a hi hang teng to le gal kilem ding la men kha hiam thai lo to ni le som ni le nga buba to ran jang non lo wina to ni le som ni le ngok pana ong zat to ki pen Russia te le Ukraine te boy na sangina Russia Ukraine gal pen Russia le US te i ki lung kim lo na songa boy na tamma mai angal ong piang na lim zong Russia le US te i khau mong ki su na hanga Ukraine na thwa khin ton US ten Russia te mei tui masak Russia te tu kim lo US te zo pi hi na gam tan nau man lo hia chi te US ten Russia te mei tui lim to sang a tam zo na sanction ong ke pe ring hi chia US ten na thuk to chang a Russia te ballistic missile pen Ukraine atu leitung gam lian te kimol nai anong kai zia mo to khat na hi ani na to nisangi nia US ten to ong mat tak te ni kwani changina South Africa angam te in tek semina Russia China Iran to te na ngal kisinna South Africa ong nei ring o he South Africa continents anuai pen pena South Africa angama ong nei ding o hi tua pen amin ding pen for peace 2026 china tul ni le som ni le nguk kum songa dai na leitung om thai nang chi thulu to gal kisin nang bolo hi in sen te tung khin ta Russia te tung khin ta Iran te tung khin ta hi bridge plus framework song china bridge ki pol nang gam teng diak pa ring hi India te le Brazil te song asol loin pa kharing hi chin ki ge ni na to khi chang ina Indonesia te le UAE te mo framework to bridge sunga akipol nuam pian te chimai ne to te song ong ki pan ding o hi January khan ni kwa ni na opening ceremony hon na poi na sa takinong boluna ni sangi sung gal kisin na tuipi tung ong nei ding hi hingam lim panin na en le hang to a South Africa te i intek na kep tong a kichi mo to khopi ngei panan ong bol ring na ni sangi sung ong bol ring na hi ngam limi alang khalamawa anwai adok sok pen to a Latin America chi South America teng hi na US te Venezuela te Colombia te to boy na hi to South America continent songa Brazil song pa hi in Brazil song tua South Africa mo South Africa angam angal kisin ama song ki helding hi to hin US te to boy ma na mun to akinai ve so ki bahang to for peace 2026 deal song bol hiam chi le US ten dwara na tuipi tunga mi man thai hi ta athua US te amana hi zonga China Russia ten man salo to changa tuipi tung khwal sin nai zongina shipping lanes china tembo te pai thei na ngai zongina economic activities china sumbol na nasep na te ha buai na omlo nang chi thuluang bolo hi toran gal kisin na bol te US te kamu da na o hi US te to ka ki pol thei non lo manu hi chi dan min bel kwa man ai lo buang in min vo lo hi in shipping lanes tembo te pai thei nang le sumbol na nop tuam thei nang chi te sumbol tembo te toran ong ki man thei ai te chi ang bolu hi na US ten to pen zada ma ding he ai zong sen te Russia te Iran te India te Brazil te Indonesia hi zong ina UAE te pol khadai zong ina ong ki helding hilaya hi manina US te lang khara pen sen te Russia te pen amau azo ring ki sa molel ring ki sa to bel en gen thei khangina ai zong ki tha sak ma la yu he in leitunga ngam lian te i ngam tat dan pen
งำแนวแต่นทวกหล่อมาฮิจิจารีตอนฮิงำเลียนแต่งกิทุตัวไทยเลียนฮิแหละบางเลยโนซงหาวนละโกซงหาวนุ่งอินะโนซงสวกตะตะกินนาเซมละโกซงสวกตะตะนาเซมนุ่นโกเป็นอามาซาโนเป็นอันนี้นาจีบางซงอมตัวอันเกยนังนาฮัดเลยนังซงฮัดเกยกาเลยเกยซงฮัดตัวด้านเลียนินลุงซิมกินไอนาอมเวลลุนกิปอลคอมไทยแหละเลยตรงเป็นทักราขังโตดิงlấy tung sáng cả dấu lâu song lâu đình ra tàu bay dấu lâu song lâu đình lấy tung nét đình hắc xa song lâu đình tùy đón đình tùy sang thâu hắc xa song lâu đình sil đình tên đình hắc xa song lâu đình ai song gam liên tên pen lấy tung cái back champion cái thế nào cái mai à bay USD song ken kapak la nang hituan cái US nong à bay tên chi US tên song cái pen ama sa ton tung đình hing cái ông đem đình gam khát bèo bèo lấy tung apian đình cái phal lâu hi tuan ta na ông bay na gà lắm beka apil na hau na ong zat chang na leitung gam neo ten thuak lo ma mai Russia le Ukraine kilem thading bang za tan aki ho phial zong igen sama bang Ukraine ten za kangamu Russia te tung ong pe bit mai no ngai tun achi phial zong Russian kilem ma ni zong chinai lo lai thai chim phong in ki kap lai ve ni peu achi mai thai mo Russia te lung sim pen to lai tak to din mun Ukraine lam den za som kwa lenga kilem nang man khin ta hi chi khe zo nong sanga pen Russian o chi le pen za som kwa lenga chi pen tam ma khinai za som yet nang on long to kilem na ki bol thai ding chini in to nang ona ut lowina a Ukraine ten zong lel khin siang gen mai leng za lei tang a be siang nai lo be khinaตัวงาลกิโดจิลปันกิปันตัวนี้เลยสอมนี่เลยงาส่งเป็นรัสเซียเต็นยูเครนเลยตั้งอลักตั้มเป็นที่จะกี่แกนไงเว้รัสเซียทัดแกจีปะฮิโลนะยูเอสเต็นอาหุนะเป็นยูเครนตรงอ่ะตัวจะเปียกก้อยนอนลอยจางอ่ะรัสเซียเต็นอาวุธบังอาลาหินตุนตัวนั่งอนะพลาสติกมิสไซล์ตัวกาบไลตัวเป็นรัสเซียยูเครนกิตดหนาหินอนลอยนะรัสเซียและยูเอซีไม่ตุยเต็มโบเตกิมัสสักนะรัสเซียเตเบลปอลปีเวนิซุเอลายูเอสเต็นอันนั้นหน่วยนะจีบังเต็งโตตัวจะรัสเซียยูเครนกิเลมเทดิงอัลลัมเอ็ดนาส่งปานินะบวยนางเปียงโตฮีตัว military deals China Russia Iran เต military deals บอลเป็นJanuary ข้าสอมนี่เลงุกนี่ร้องบอลเรียงอาเกนุฮีนะตัวสงะ US เต็นกวยดานาองทุกติงอ่ะบวยนาองเปียงดิงมองเปียงเราดิงเบลกิเย็นใจเก๋ไอซอง military deals ตัวรันกาลกิสินนายจีเป็นกำขัดเปิดนะบอลไทยฮีนะบวยนาเบลเปียง3โลขมายดิงฮีญี่ปุ่นเต็นซองอามาวิ military deals อาวุธหุ่นจังบอลเซาท์เกาหลีเต็นซองอินอาวุธหุ่นจังอามาบอลมีinternationalมีกำตุยปีส่งมามีกำได้อันนี้ตุยปีส่งองบอลเกยนางนาโอเลเบลบวยนาเปียงเราขมายดิงฮีตัวจังอินะจันวารีคันนี่กว่านี่นะ US เตนะเวนิซุเอลากำไม่ตุยตัวกิสายเซมดิงไม่ตุยคัมพานีซีอีโอตั้มปีทุกิกุบนาโดนอลทรัมมินนาบอลนะตัวมุนัทรัมมินอาเกนนะตัวเวนิซุเอลากำไม่ตุยเป็น US เตนกีฬาพอดดิงฮีเจไอซงอินะเซนเตเลรัสเซียเตตุงะ opening economic มาสมบูรณ์ลำเป็นกี่หนสักดิ่งฮี business เป็นเซนเตเลรัสเซียเตซงตัวกิเซมคอมทยาเวเนซุเอลาไม่ตุยเตอหิซงยูเอสเตไม่ตุยเตอหิซงเซนเตเลรัสเซียเตนัดเอเลองเลยไทยฮีจีน่าโดนอลทรัมมินเกนี่ If we didn't do this, China or Russia would have done it, and if China or Russia were a next-door neighbor, because essentially this is not around the other parts of the world so far away where you fly an airplane for 24 hours before you get there. This is sort of a next-door neighbor if you think about it. And I told China and I told Russia, we get along with you very well. We like you very much. We don't want you there. Not going to be there. That we are open for business. China can buy all the oil they want from us there or in the United States. Russia can get all the oil they need from us, and they do like oil, even though they produce a lot of it. But China and Russia and everybody else is able to go, and we'll be open for business almost immediately. I have a feeling the $100 million will be spent. In attack taga Venezuela tembo pen US te khut tung pan sen ten alei ding din mun om hi alei nop ve ve la ni rang high level Venezuela te khut tung pan a sen ten alei hin tun US ten Venezuela pen la phot phot ding
US เตยนะตัวไม่ตุยเป็นยาสวกสักพดดีนะ make a lot of money มั้งสุ่มตั้มปีกีบอลริงฮีเจียโดนทำมินเกนะฮิมันนี่นะสุ่มบอลนะลำอัทวินเซนแต่รัสเซียแต่เป็นเวเนซุเอลาไวเลียนะตัวจะเปียขากตันนะมั้งอามากำโตเปโลวินะสุ่มบอลนะกี่ห้องฮีไอซง US เดนเวเนซุเอลาไม่ตุยเป็นกี่คอนโทรลพดดิงฮีจีนะDonald Trump in Genny. Third world, and they wouldn't know how to have an election right now. We're going to rebuild the oil, and the oil infrastructure will be in charge of it. It's going to do great and make a lot of money, and we're going to take it from there. Well, tenka, torana may to a poor tembozong, nung de tuin zong cut man limo, to tonga amat na hitahe. To changina, Venezuela te e, to a kumpi tak no ahilo.Democracy nga adinga han chama Nobel Prize anga no tulai taga Venezuela gam te i kumpi ding akoi to Nobel amin pen delsi Rodriguez kichina to no pen moduru i khun noya na sem mi khara koi to hi mun pen atel thailo jong nan om pak chinai mo to chang tua Venezuela a Nobel Prize to ni le som ni lenga kuma anga no penตัวกุมปีอากาศโตโนฮิโลวินะอามามาดูรูอิงกาลสวกไอจางา US กามาอตายกำตัวมาอตายฮินะโนเบลไพรส์อากิปิอาฮิตัวหนูโตโดนัลด์ทรัมป์นะไมค์กาลจางอินกักกิมูริงฮีจีนแกนี่นะไมค์กาลโดนัลด์ทรัมป์ตองกิมูริงะตัวไล่ตะกาเดลซิโรริกรูสเวเนซุเอลากุมปีนูเป็นโดนัลด์ทรัมป์กุมปีนกัสิมเกยฮีอามาเป็นมูรูทาปิอาเตฮีจีนอฮอลเคดิงแฮมตัวไอเกลตัวหนูมากิบสักดิ่งแฮมตัวไอเกลตัวดิโมคราซีงะดิงะฮันจำโนมาชารูเป็นเวเนซุเอลากุมปีอินนะโดนัลด์ทรัมป์อากอยดิ่งแฮมตัวขัดองอมดิ่งเฮอินอสอลโลอินองกิมูดิ่งเฮโดนัลด์ทรัมป์นะมาชารูซองอากิมูปีดินสามขินตา Well, I understand she's coming in next week sometime, and I look forward to saying hello to her. And I've heard that she wants to do that. That would be a great honor. ตัวจังเวเนซุเอลาไฟอาบวยนาตกิสายะ US เตลังคาราเข้าเป่าเปลี่ยนชินไอมอโคลัมเบียเตซงตัวโคลัมเบียเต President ปาเปอร์ชูซง US เตนกิมูปีดินสามขินตายนะตัวเตเกลซงองกิมูริงฮีโดนัลด์ทรัมป์ again สาฮีนะเวเนซุเอลาเป็นอากุมปีปอกิมันฮิปไรเตอะตอมเป็นนิซอมถุมซุงเวเนซุเอลากามะกิเตลนาอมโลดิงฮี President อมโลดิงฮีจีอาเกนฮีไอซงอาเวเนซุเอลาเตยนะมาดูรุนเป็นจานวริคันนิทุมนีอากิมันเป็นนิทุมนีมาอินะนิทุมนีซิงสังพลวากมาอากิมันเฉลนิทุมนีมาอินะมาดูรุตางากุมเปียกอยตัวอินโดนัลด์ทรัมป์อิงเกนนั่นนี่แหละนิซอมทุมมาเปอุมากุมปีกอยไทยโลดีไงจางาตัวเวเนซุเอลาเตยกุมเปียกอยทักโนเป็นโดนัลด์ทรัมป์ทัวซิมโลฮีไอซงนิซอมทุมซุงเบกเจียโดนัลด์ทรัมป์เกนไอเตฟีวอริคันนิทุมนีมาเตยาโดนัลด์ทรัมป์กุมปีขัดเตเวเนซุเอลากามาองกิบสักดิงฮีตัวเป็นเดลซีโรดิกุดซิดิงมอมาชารูฮิดิงมอตัวขัดองฮิดิงอาอสอลลวินตัวทูเต็งวายหอมตัวดิงฮีโคลัมเบียเตซงอัทัวองเข้าเป่าวาวาฮางาโดนัลด์ทรัมป์เป็นอามาอโซดิงฮีลอยจางาทรัมป์กิโฮนี่ตัวร้านินวายหอมนี่อจิเตซององแนมเก็กปะแล้วใช่ไหมเนี่ยมีขัดเปื้อจีบะอันนี้เป็นเตนงอนซองมาเอ็ดโซแรงมีอารมณ์กิมแว่หลายมั้งไอซังอาเลียนโซเตจิทัดะไอซังอันนี้เตนงอนซองมาเอ็ดแหลงอาเซียนปีซอยเวนาวปังบิลเบลเตนงอนซองนายโซลิงจังโกไอโซสังพัดแหลงเป็นอภิยังนาขัดอมแว่มั้งตัวนักกัวลำเบียเตของซองทำไมเป่าว่าไว้จีเป็นมาอย่าดูดเปลี่ยนส่งเหมายดิ่งมาอย่าจ้าว่ามาอย่าแก่ลองมาแต่หนังส่งกลุ่มบิมิเลียนคดีแต่องเขาอินละอันนี้ตากันของในคอมนี้จีของอาวุธส่งเหมายไทยอินโคลัมเบียแต่ส่งโดนัลด์ทรัมป์ละมาตอมจิกัดลุงซิโมงอมเปียนี่ไอส่งบราซิลเตเบิลบริสส่งอินเตกแต่หิมานี่นะตัวnaval drills ขององบอลคอมนะองปาเดียเต US ตองกิปอลปะเววาดิงแฮมเบลตัวลายตะกี้เย็นไทยเลียนนายแล้ววินะเวเนซุเอลาไว้และ US เตไว้ตัวตอมขนาดเกนเฮียง Greenland ตกิสายโดนัลด์ทรัมป์เกนนาเลียนตัวนี้เกนนี่มั้งอินตัวเป็นตัวที่เวเนซุเอลาไม่ตุยไว้ตกิสายมิลเลียนตัมปีกุมปีมิลเลียนตัมปีเตมายะอากิดนาและอามายเกนนาเลียนฮิดิงเฮ US
I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. Greenland ding pen sum to Greenland lei ding pen tu chang gen nai keng che ai zong mai lama bel gen thei ding hing che. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. Greenland ten ade ke zong pen Greenland te tunga na khat te bel ki sem ding a zen in US ten isep ke le Russia China ten Greenland pen ong la ve ding a US te na igam veng ding na China re Russia te de lo yang che to Greenland pen US te to kinai na mon China re Russia ten la le pen US te to Russia le China te ki gam veng ding to ai cha US ten any la ke zong China re Russia ten la ding a hi manina China re Russia te pen US te gam veng ding in de lo hi hang Greenland ten ade ke zong ama awut ke zong ki sem ding hi China Donald Trump in gen hi. I would like to make a deal, the easy way. But if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. ทุดามาไปดิ้งเป็นเกยูริงจีไอ้ส่งทุดามาก็ไปดิ้งตัวกิงอะเกยแหละทุกเขาว่าไปดิ้งเป็นก็เห็นตัดสาเหตุจี And I'm a man. And by the way, I'm a fan of Denmark too. I have to tell you, and they've been very nice to me. I'm a big fan, but the fact that they had a boat land there 500 years ago doesn't mean that they own the land. I'm sure we had lots of boats go there also. Đen mắc tê dòng tổ cây kilom ta mà mạnh đen mắc tê dòng cây tung hội mà mày ni đăng lại tổ mà cùng sang lại na tổ đen mắc tê hi Greenland là mà mất tê mô tổ khỏa dính bay nghe chị chẳng lèo tắc tổ mau hi gầm cái này chị bèn mà non lâu hi chế về dẻo mà. But we need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger. There are Russian submarines all over the place. In song in US te song in tembo tun song tampi pai sa hiang ai song ina khora kin nana in leo chin to Greenland kim kora sen te tembo te song Russia te tembo ai song Russia te destroyer mo tembo su siang gal tembo te ai song ina sen te ai song ina tampi om khin hi. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way. Russia te submarine tui sung tembo te khong ai zong to Arctic tuipi Greenland ki mong pai hin tai na en ilak ke le Russia te le China ten la lim ding ai manina China te le Russia te bel kilasak lo ding hi Tudama easy way mo all taka lak ding a kinga akele difficult way ak sa thun zong ki jang ding hi chin Trumpin ge ni inai zong Donald Trump ichi pe na ma mi pel ma kharina media attention zong thakara nga jaw thai pa hin ke mi mal mo na gen le hang Greenland ban US ten thatang to la lo ding hi ai zong thatang to kala ding o hi chia to ran a khau pau nai na leitung bu media attention pen nga sakina Donald Trump to back media sunga ki yen hi in Greenland bel to damin US ten nga lim ding hi china ke bang za som sangi chang bel up sak liming bang hang hiam chi le Russia te zong Ukraine vai hanga alu vai ma khin ve gal thakเป็นตัวจะเปียพวงงำปักไหนโลดิงเส้นแต่จิแรงละกรีนแลนด์เปอุมาตรงโซโลเพียลดิงจิหมายใน US เตตกิโรนังพอลตักดิงอ่ะตัว US เตมะอเดงมักเตส่งอินมวงโซเวหลายซ้ำดิงไอเตทุดามินเบลงะบวงดิงฮีจินละเมนิงตัวเลยตัวกรีนแลนด์เป็นละเซโลวินะในตัวกิปอนาดันเตตัวมันเตprotection defense กิดานาในเลจินหอยโลยามกิงะเลโลยามในตัวส่งอมสายแต่จะโดนทำมาดดหินะ Because when we own it we defend it. You don't defend leases the same way. You have to own it. And with a nation, look at what happened with Donald Trump in bel nang yi nan nei khat le thukim na to nan nei khat koi thu pi zoi yam to ra na thukim na to nei to songami ta chia Greenland penเก็บบิดดิ่งสร้างอินะGreenland เป็นนั่งอามาฮิปาและตัวเป็นนวายพวกลักนาเลียนซอฮีมันพาซอฮีจินทรามินแกนี่ Countries can't make 9-year deals or even 100-year deals. Countries have to have ownership, and you defend ownership. You don't defend leases, and we'll have to defend Greenland. If we don't do it,
China or Russia will. Not going to happen. ตัวนั้นทุกิมนาเป็นกลุ่มกว่าทรงตัวบอลไทยแต่กลุ่มซาทรงทุกิมนาบอลไทยแต่จีกำคัดเปล่าตัวไอ้ทรงกลุ่มกว่าไอ้ทรงกลุ่มซาไอ้ทรงทุกิมนาบอลเป็นนางอาฮิโลฮิมานินะนางอาอินละเลจินทุกิมนาเบต้าจีสมนอนโลอตอนตัวนังในสวกดิ่งนะบิดนาตัวสนะกิบจริงฮีจามันอเกนฮีตัวอันนี้ตัวไว้ของตัวกรีนแลนด์และเดนมาร์กแต่เป็นนี้ตัวสมคิดในตัว US Ten Protection เป็ดิ่งจีด่านลำ USO ที่เรานะแกยาอหิมานากระดาลฮีตัวร้านละมาโอทีลำคัดปนินแกนแรงดาลแวเป็นเก็บแวเป็นแกยาหิมานาแกมฮิเลงหอยโซอากิปอลนาโตมีอวดาลสักตัวร้านลำเป็น US President Donald Trump นะแต่เราฮี We are not going to have, and I like China, I like Russia, I love the people of China, I love the people of Russia. I get along very well with President Putin, but I'm very disappointed in him. I get along very well with President Xi. I'm going to go over to China in April. เส้นเตะทรงอีริงรัสเซียเตะทรงอีริงเส้นเตะทรงตัวกิโลมตามะไม่รัสเซียเตะตัวทรงกิโลมตามะไม่ปูเตนเบลตอมจิคัดอามาตุงกะลุงกิมเกยเส้นเตะทรงตัวกิชันนาบังมาในแกงอสโลวินะเอเปิลคาเจนะเส้นกะมาสินดิงเฮง But I don't want them as a neighbor in Greenland. Not going to happen. And by the way, and NATO's got to understand that. I'm all for NATO. I saved NATO. If it weren't for me, you wouldn't have a NATO right now. But we're not going to allow Russia or China to occupy Greenland, and that's what's going to happen if we don't. ไอ้ทรงนี่นะกะแวงดิ่งหินเบลเดกง Greenland อามาเตะเกยแวงเป็นสวงไงเราดิ่งเฮเจNATO เตะสง US เตนสงนักปินเปกเฮีย NATO เป็นอาเกมตัก US เตะเฮีย US เตะอมเกล NATO จีสงอมเราดิ่งเฮเจไอ้สงละเซนเตะเลรัสเซียเตะลิมมินฮิ Greenland เป็นกิลาสักไงเราดิ่งUS เตน Greenland อิลักเกยเลเซนเตะเลรัสเซียเตนตัวองละดิ่งฮีจินโดนัลด์ทรัมป์อินเกนี่อินามาเกนะตอมเป็นอินเกนเจ้าเลหังเบลโดนัลด์ทรัมป์อิน Greenland เป็นลักซอมลิมเซนเตะเลรัสเซียเตะเต็มโบเตตุยส่งเต็มโบเตส่งกาลเต็มโบเตตัมมาขีนะเซนเตเลรัสเซียเตตั้งยาลเป็น US เตงัมบุละตัวร้านกาลตกิสายส่งสมบอลนะตกิสายส่งอินเตกากะเวงดิ่งอินเบลเดเก่งจีอาโดนัลด์ทรัมป์อินอเกนฮีอินเซนเตไอส่งนะรัสเซียเตตัวไอส่งอามิมัลวายินกะกิมูดานามโลวะตัวนี่เลซอมนี่เลงะApple ข้าจางอินซงเซนกำกะจินดิ่งฮีจาแกนี่ตัวหัวจินนางเบลัยและนุ่งกุมเปกากอนฟามคิดสาเห He wants you to go and capture Vladimir Putin. Would you ever order a mission to go and capture Vladimir Putin? Well, I don't think it's going to be necessary. I think we're going to have I've always had a great relationship with him. I'm very disappointed. I settled 8 wars. I thought this would be in the middle of the pack or maybe one of the easier ones. Zelensky นะปูเตนเป็นโดนัลด์ทรัมป์นองมัสักดิ่งฮีจีดานาไลนั่นน่ะสวกสักฮีตัวไงเว้ตัวร้านเลียน่ะไดเรกฮีเราหางตัวเป็นโดนัลด์ทรัมป์กิดนะโดนัลด์ทรัมป์นะปูเตนเป็นมัดดิ่งนะกิซัมเราฮีจีไอเว้อินตัวเวเนซุเอลามาดูรัวมัดด่านของอินะปูเตนว่ามันและจีดานาไงส่วนฮีดียังไงเว้อินโดนัลด์ทรัมป์ตัวเป้ามาเป็นแซมเราดิ่งnot necessary มั้งกิซับอินกิซัมเราฮีปูเตนตัวเป็นกี่กิโลตามมาอิงไอ้ส่งกะลงกิมโลอุนาเบลปอลขดมตัวจางเลียนโดนัลด์ทรัมป์นะที่อามาวิอินทวิวะเกนฮีกาลเป็นกันยัดกิเลมสักขินตาตัวรัสเซียยูเครนกาลเป็นฮักสเปนส่งอิเทยเอาฮักสเปนคัดส่งอิเทยไอ้ส่งกิเลมดิ่งตัวลายตักรัสเซียยูเครนกาลกิโดนาหางินะอลังคัดข้าครามีตัวสอมตุมบังกาลกับตัวสอมตุมบังสีรัสเซียเตส่งสมบอลนะกิเซดิกเด็กไม่ตุยเตส่งกิชายูเครนส่งจิลาควาปีคาฟของกิกาพินเกยกิเลมนาบอลสักนามาองมังและอามาวาริงหอยเป็นดิ่งฮี And I don't know if you know, Peter, the last month they lost 31,000 people, many of them Russian soldiers, and the Russian economy is doing poorly. I think we're going to end up getting it settled. ไบเดนนี่นะยูเครนติงกาลหูนางนี่นะดอลลาร์บิลเลียนจะทุ่มและซ่อมงาบังนั่นน่ะปีไอ้นะตัวสมเป็น US เดนตัวรองกิงอากิไงเลยเว้ยจีไอ้ส่งตัวจะตา US เตสุบนาเป็นโดนัลด์ทรัมป์กุมปีคอนเซปต์ตักเตะรัฐยูเครนกัมปานีนะมีชาติตัวเรียอาร์สเตงากิเทนังกิวายฮอมินะตัวสมตังเบลมีชาติกิงอากิขี้ใจเว้ย Gave $350 billion to Ukraine to fight, and
We would never get that back, although I did make a rare earth deal to get it back, so we will be getting it back, but shouldn't have done that. In Donald Trump in Ukraine lim pen amao again na hu som nya lo Europe te lim hu som lo ina Biden ni a hu sa te nangonตัวเตนางอนเป็นอสุมากิงะกิกนอนลอยเตมีเชียตตุเบกะกิละกิกแหละตัวซะดงๆถ้ามีลุงซิมฮี Because I was able to get NATO to up GDP from 2% to 5%, NATO's got a lot of money, and they're paying for everything. We're not losing any money. We're making a lot of money, I guess, if you think of it, because we're selling our military equipment. They're probably giving it to Ukraine. เกงกงกะโตจังอินะเนโตกิปอลแคมเปวินะงาลาดิงะบัดเจ็ตเป็นกำสุมลดอีก 2% ปานินะ 5% ดงกะเกนหินะมีแคมเปญกาลวันองเลยนะ US เป็นสุมกิงะงะจะใจเวสุมเป็นกิเมเจียสุมเป็นเปคัดซงกิสุมนอนโลนี่ตัวเต้น US กาลวันองเลยนะอามาอยู่เกรงอาหุนบเลหุตัวร้านหินะ US เปอุมาเกมาไกนาน้อยสุมน้ำโลสุมเป็นกิเมที่เจไอซงนะเกียดิงะกะเซบดิงะทุปิเป็นบิ๊กดีลส์เป็นคัดซิมากาลกับตัวสมทุมมักอสิแกงนะรัสเซียยูเครนกาลเป็นกะกิเลมสักดิงตัวเป็นทุปิเป็นฮีตัวโดนัลด์ทรัมป์มินแกนฮีอินตัวจางอินะตัว Greenland อลักดิงไว้เบลโดนัลด์ทรัมป์มีลุงซิมไอซงรัสเซียยูเครนไว้ไอซงโดนัลด์ทรัมป์มีลุงซิมและไม่กาลส่วนเจียดิงเบลอามาเกนบางอินะเซบนักและตัวเกนดันเป็นกิเตลซินเซนดิงอินลาเมนหังอินะตัว US เตย Greenland อลักดิงตัวกิสายะเนตูสุงะอัทุปีขรากิงไอสุนมาเตอิตาลีเตย PM โนตัวนูซงตั้มปีนักเกนินะ I believe that the debate is not only one that involves Europe. I think it is a debate that must involve NATO. I believe it is clear to everyone what implications a choice and an option of this kind would have for the future of the Atlantic Alliance. That is why, frankly, I do not consider it realistic. ตัวร้าน US เต้น Greenland กับมองลักเลยเป็น Greenland ไว้เป็นยูโรปเตเบกอีบวยปีดิงเราวินะในตู้เตยบวยปีดิงซงฮิดิงเฮเจในตู้เตซงกิปาดิงเฮจาแกนี่นะตัว US เต้น Greenland องลักหนักและไม้ละมาในตู้ไม้ละมุนดิงเป็นกิเกนไทนอนเราฮี I don't consider realistic มั้ง I think that the Trump administration, with its somewhat assertive, very assertive methods, is above all drawing attention to the strategic importance of Greenland and more broadly of the Arctic region for its interests and its security. ตัวร้านเปิดมาเปียงเทโลดิ่งฮีชินะอีตรีเตย PM นู้นแกนี่อินตัวไล่ตักเลยตัวกำเลียนจะได้ว่ากิงไอสุนจิไหมนี่มั้ง US เตตัวบวยไทยเจ้าเม็กซิโกเตยมาไกกับมาไกปีนูซงนูเมฮีอีตรีเตยมาไกปีนูซงนูเมฮีตัวเดนมาร์กเตยมาไกปีซงนูเมฮีเวเนซุเอลาเตยมาไกปีซงนูเมฮีนะโดนัลด์ทรัมป์ตัวร้านอากินอกข้าตั้มโซเต็งเป็นนูเมฮีโดนัลด์ทรัมป์อินกลุ่มปีงาอดีงาโวอากิเดมโตนายนซงอามาสเปนโอบามาหุ่นคิดเตอากิเดมปีซงกลินตันฮีนะตัวอันนี้นางกิเดมโตปีแล้วซงกัมราฮาริสินะนุเมงกำแทงและนุเมแทงต่อกี่ตัวขจิตจัดทีตัวเห็นทุรังตำเปียงเบลับนอนเกนี้นะตัวเนี้ยเย็นแต่งแผ่นไหนและรัสเซียเต็มบอกกิมาสักคิดปันรัสเซียเต็มยูเครนเป็นพลาสติกมิสไซล์เตนงอนดงโตกาบองกิปันรัสเซียไชน่าอิหร่านเตนะเซาท์แอฟริกาอังกามากาลกิสินนานะเซตักินองบอลตัวจางอินะตัวเวเนซุเอลาไวเบลาและเวเนซุเอลากุมปีตัวไล่ตะกาเซมแต่ซงอินะดิโมคราซีละมาหันจำนมาชารุไอซงโดนัลด์ทรัมป์กิหอยตะเกนโฮปีไม้กาลอาซงกิโมทัวดิงเกนี่นะกรีนแลนด์ไวเบลาและเซนเตรัสเซียเตเป็นกังกำแวงดิ่งอินเดย์โลลิมกะฮิเตกรีนแลนด์เบลลานิงทุรามินไปนวมซอยงาฮิซงอินะทุรามังกิไปเกและทุเขาอินไปดิ่งฮีเจาโดนัลด์ทรัมป์มีอเกนนะตัวจางเกนนิ่งยังตัวอันอิเลยตรงเป็นตัวนี้แหละซอมนี้แหละงกกุมเป็นองค์กอยจิกาลส่วนดิ่งยามกิเกนไทยโลตัวนักกิปันตัวนี้แหละซอมนี้แหละงากุมเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะเลยตรงบุบสมบอลจะเข้มเป้าลุมเลยนะอาวุธบางอะไรโตใช่ไหมนี่มั้งสมบอลกิเรียมนาลำเข้ามาหนตัวนี้แหละซอมนี้แหละไงซอมนี้แหละงกจังนะเลยตั้งตัวกิใส่และกำกุมปีเตะแค่นะตรงมั้ง US เตนองฮันจำตัวนะอามาซาเวนิจุเอลานี่นะ Greenland เบลองฮิลิมดิ่งเฮ
in tu ni le som ni lenguk sunga tuaran ong piang to khan chen leitung mai lam ding be lei khusung om ke hi te na tua chi sakun la hi te na tua chi sakun la chi e yen thei pe umam lowin thu le la i leitung yom na leitung thu le la i thei nang chang be ka yen hi na en na te ki khel sak thei lo zong direct a po pa thei lo yang ai zong leitung ama hoya hoi ke zong en iki khel sak thei le ipua thei ei khusunga ompen bang yam chi le ei mi mal nun tak na bang chileng khang to sak ding ei in kwa ni leitung pen bang chileng hoi so sak ding to pen ei khusunga mi just then Greenland na lau na la ke un chi te pe um ei gen thei om vet lo man lo hi chi zong again le again chang bakin ei man chi le man lo chi tonga mi ten na sem lo ding ai zong ei sep thei le ei khusunga ompen ei mi mal khan to nang le in kwan khan to nang pen ei khusongam to an hi channel pan again zelma bangina in kwan khan to nang mi mal khan to nang ingam khan to nang pen I omom na chara imaswan imaban chara ina sep pen han cham ding pilna zong ten pilna han cham ding company na sem ten ina sep han cham ding ei on business mo ei nei tom sum le pai bol na sep asemi le zong han cham ding ei in kwani pilna khang sak ding isum rut khang sak ding ichidam na tu pi ngai so ding pilna khang sak sum rut khang sak chidam na khan sak nge le nang I na leitung pen hoi zo dinga nang bol hi te to pen nang khusung om hi han chama sem thai hi to pen I han cham ding lai sep ding ei vai puak nya thi min ong sep sak lo ding hi ton leitung thu pen ai le thai nang cha nei ding hi a ai zong ipua thai I leitung pen ei puak ding hi china to ni ke han thon ro mina to chang ai to gen na khol bol ring hiang lung da mai gwai